Tin na palabas, nakigtot ni Alisa iti panangipadpadamag ni Marjorie amamang na nga agbakasyon tapno aginanapay laeng. Amangan no awanton gundaway da nga agkita ken Omar. Nagpakada ni Omar ken kwa nga agawid iti lugar da. Ket naragsakan ni Lisette, iti dayta apan nagkita da iti baro. Nakita ni Alisa tiladawan da iti igid ti baybay. Ket nagsangit da itoy, idi awagan na ni Omar iti kabigatan na. Naamuan ni Marjorie amasansan ti panangsang sangaili na kadagiti soldado. Ket pinangkaan na ni Omar idi makapagsango da. Babayan iti Facebook, impod no ni Alisa ken Lisette nga agnobyo da ken Omar. Ket ita papagayam, adtuyan tituloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan. Iti unto ti bullalayaw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Of my life, the memories shared together. Diyak na ibagakin ni Lisette, nga gayan ayat tan Alisa. Iso nakigtot, iti sinalangad mo. Nagpulong gayam kan ka. Katapay ngamin, asaan mo nga ipagakan kwa na ang nobya na? Saan ko pa'y ngarod na istorya kun kwa na? At naman ang agi mo na. At dan sa plano mga garam kiniliset. Talaga langan niya. Naaktuan kayo matlaan. Ni mama. Awan bain mo lalaki. Ulbod kun man ang gundaway. Kat si kama at garanggan nga babae. Di ka mapakawan iti dahito yung inaramid mo. Umay ka na, Lisa. Dahito yung timaod pa nagkita yung iti dahito yung alalaki. Mama. Kat si kamat. Isinam ni Alisa no di mo kaya tapaikat ka, soldado. Ha? Awan ti amo kagapuna pa ikat da ka soldado manang Marjorie. Saan na minor de edad ni Alisa? Masirib ti anak yo. Addan nakam na. Kat makapagdesisyonan abuk-bukod na. Anya? Aging inayat kami na unay kini Oma. Umay kan kunak. Patandag mama. Kasakitan na. Manang, saan nyo kumapilitan na guyodan ni Alisa? Siya kumalangan ti dangran nyo. Agsagana ka. Makadanon da ito kinitatang. Talaga pa i-report ko na ito yung inaramid mo. Ita, tanakasangputan dito balay. Agsarita ta na impag. Awan bain mo. Inulbudan nak. Sige mamang. Aguma kayo amang tungpa kanyan. At ayan nagpahit din. Patay lang ti makapagsina ka na kami kini Omar. Saan nak nga pagpungtutan, Alisa? Anyak kinunakan ka? Saan ka pa'y ang makinubyo? Taagadal ka pa'y laan. Uray na kinubiyag kini Omar mamang. Diyak binaybayan ti panagadal ko. At ang tapay ngayon pasnek ko ti panagadal ko. Ni Omar ti nakaritnak itiragsak ngayon paidam yung kanyak. Agulimag ka. Saan nakapilitan, Alisa? Marjorie, saan mo kumaabog-kawan ka anak mo? Imbes abog-kawam kasarita miti nasayaat. Amuyo asaan na ka makapagtuptupal. Gapota santa kapatpatgan mamang. Kitaan nyo ti kinatangsit ti apo ko yung tatang. Saan ka di apod no ti kunak? Santa kapatpatgan. Napatpatag ka na kayo ti panagpabak Hey, na nyo. Alisa, sumrik kan iti kwarto. Sige, siya akong ti makaam mo ang makisarita kan mamang mo. Naunag ti pampanunuti mga sarendo. Sigod ang naragsak ka sumangpat. Kalpasan ti panagpasyaryo. Nagasat ka. Kabubingan kan masirip ti nobyam. Adadak kala problema, Reggie. Nadoktala na ni mamang ni Alisa ti relasyon mi. Anya? Kastaon ti pungtot na. Impang tana pa ikat na kasoldado. Ang
Saan ang minor de edad tinubiyam? Kan ni Colonel pa iti pampanunuta ka maysa. Ang mga makagura kanyak. Saan na nga mo nga nobyak ni Alisa? Nagsayat matngarod ka na tayo soldado. Masansan nga agpaka ni Farm. Namnama ka kasarita nak ni Colonel Arizabal Reggie. Ang mga ipaypayso ni Manang Marjorie nga ipulong na kitingato. Kagura kayo iti dayto anamok tatang. Masansan ni Omar dito'y balay, tanasingid kayo. Ngam di mo lanadlaon ang nobya na gaya mo ni Alisa. Awan pulos panagatap ko. Nupay makikitak ida nga agsarsarita. Kat, di kailangan nagsaludsod. Nasingpat ni Omar. Nulakat saan ang makasinga iti panagadal ni Alisa. Mariknak apatpatgan launay ti anak mo. Kagura kayo tatang. Binaybayan nyo ni Alisa. Sa ita, napatpatag pa yan ti panaggayam yun iti dadya nga Omar. Saan nga iti kasta ti kayat ko asawan, Marjorie? Panunutam man tirik na ni Alisa? Tatang, tinggandak. Kasapulan na kasarita yun ni Omar. Adaywan na ni Alisa. Girl, I need you. I need your love. Nakasaysaya atakken ka, Omar. Raumen ka. Pulos nga awan panangipapan ko. Apay anaaramid mo daytoy. Pakawanan da ko ma, Colonel. Ngam, ay ayatak ni Alisa. Ang ubing pay. Agadal kumapay laeng Saan na ka makasinga iti panagadal ti apo ko yo? Nagbalinak nga inspirasyon na, Colonel. No, kayat mo nga agtalinaed ti panagraem ko ken ka, Sargento Garcia. Kayat ko nga adaywang ni Alisa. Sika mismo ti mangibaga nga agsina kayon. Anya? Palubusan ka ang manghawag ken Alisa, tapno ibagam nga agwin naswas kayon. Ladingitek, saan kan anawaya ang makastrak ijay balay. Amok. Kagura naklaunay ni Manang Marjorie. Nadagsan tikid-kid dawin nyo kanyak, Colonel. Dak kabala nalipatin ni Alisa. Kun ad-ad-dapay ajak kayat apasakitan tirik nana. Si Papa kumbabaak ang makisarsarita ken ka, Omar. Saan nagkumaapaayan? Maawatan da ko nga, Colonel. Ulitek, adaywam ni Alisa. Makiwin naswas ka ken kuana no di mo kayat akagura ka. Ket ibilang ka anapaglan akabosor ko. Adaam amok iti kampo. Ket mabalin ko akidawan ti panakaipanladaw mo iti adayo. Daytoyen ti maudi apan nakisaritakken ka. Linaksid kan agayam. Da kasadaytuin kaya. Ang mga may ramraman akpay akagura ni Colonel. Nadagsan launay tikid-kad dawan ni Tata Felipe, Reggie.
Kaya't naasyak ti mangibagakin ni Alisa, ngagsina kamin. Ngam ay ayatak launay ni Alisa. Diyak kaya't ang mapasakitak. Mawatang ka. Anyalangan ti Rignam, amang pasakit iti babae ngay ayatam launay. Iso ang mariribukan ak. Mawatak matkid ni Manang Marjorie, ken Tata Felipe. Ubing pa ni Alisa. Anya nga tano, aglinipat kayo pa ilang. Kat subliam to, hinton makatorpos. Ang manupay atawan ti panaguray ko, Reggie. Ado ti mabalin ang mapasamak iti uray ag kanitulaang. Ngam, nakataya ti dayaw mo kasoldado. Adanang ngagkoy ti panakisarita ni Major Braceros kini General Mayoga. Kumarkaro ka na diriribo kay Mindanao. Kat masapul ti ado a soldado a may destino ijay. Anya? Awan mo't na ibagbaga kanyak ti commanding officer tayo. Gaputawan pa'y bilin nga ta. Nabayagan anay destino ka ditoy. Aging gaita. Sa anak pa yan nakaikadang. Kasladyak kabaulan. Ay ayatak unay ni Alisa. Diyak kaya't apasakitan. Diyak kaya't amalmalday. Ang naturay ni Manang Marjorie. Talaga kaya't na kami apagsinangan. Yan may sapay. Kaguran ako ni Tata Felipe. Omar, sungbatam ti awag ko. Nangag ko tinagsalitaan na mamangkan Lolo Felipe. Kabalan nga ta ni Omar, ti mangisina kanya. Alisa, Nangag ko tinagsalitaan na mamangkan Lolo. Pinasarita na kagayam ni Lolo. Apayasan ka sumungbat. Kabailam ka diti makiwin naswas kanya. Saan nagkadin ngay ayatan? ay ayatin ka unay. Numakisina ka kanya. Katalaglangan tibukon ko abiyan. Saan? Pangaasim. Saan mo ko mga aramidan na ita? Pakatayang tipan nakapukaw ko kan ka, Omar. Diyak kabaulan. Nga niya. Ni Mama. Girl, I need you. I need your love. Magaot ti cellphone ko, Mamang. Talaga, anatangkan ti ulom. Kaya't mo kadya dadaalag ti cellphone no, tapno sa ano na makasarita ni Omar. Anya pa lang ti kayat yo. Inawagan nag ni Omar. Tapno makiwin naswasan kanya. Nasaya at launay. Saan ko ang kabalan, Mamang? Nasaysayat lang nga namatay. Di na maag detang ibagbagam. Tapno mayadayo kay ti dadya lalaki, ikuyog ka ni London. Saan, Mamang? Diyak ko manugot. Saan nakasumurot ka na kayo?
Dahito yan, dahi din ang mo ang nagsaritaan da Major Braceros kan General Mayuga, Reggie. May saa kadagiti napili ang may destino iti Mindanao. Amok na pa'y amalidayan ka, amay destino iti sa bali a lugar. Numabalin, di mo kaya ti pumanaw dito Ilocos. Nabayagak mo't ngaminon dito Ilocos. Uray, tada pakalaglagi pa, mitipad na kay destinom dito eh. Nakanubya ka iti napintas kan masirib ako lihiyala. Ngamawan ti pakainaigan ni Colonel Arizabal. Agam amuda ka no, kini General Mayoga. Saan mo't nga ta? Adda pa nagtalag dagiti officer tayo. Kas pamanagnak iti pan nakaidestino kay J. Bicol idi. Kita niya nga ti planon. Pumanaw ka, asan ka man lang makapagpakada iti nopya? Saan daklakit di apalubusan ang makasaritak niya, Lisa? Lipatem latang haro din. Waya-waya amon. Tapno sanan ang masinga, ti panagadal na. Anya ti kayata sa awan ti lugan dagiti soldado ang nakaparada iti ruwar tatang. Sa ngayon nyo kadimanan dagiti soldado? Ni Omar laeng tinakalugan. Nagpagpakaasi a kasarita na kumani Alisa. Talaga natangkan ti ulo dito soldado aya. Sana mabalin. Nagsinadan ka ni Alisa. Para kano iti maudi agundaway. May destino kano ijay Mindanao. Gonggo na na. Kita agman na niya pagbambanagan na. Ngamuray pa Saan ko ngay palubos? Ang asiyo po, ma. Uray iti da ito ilagod na huwi ang makasal. Agsubli ka iti kwarto. Saan ka magpakita kanya Omar? Mga asiyo. Kasapulan ka di. Agparinto mga itisangoy. Marjorie, uray kat maidestino ni Omar ije Mindanao. Uray a pagbiit laeng nga agsarita daken Alisa. Agyaman na. Tayong palubos ni mamang mo ang makapagsarita ta. Uri a pagbit lang. Maudi na gundaway, Alisa. Maudi. Agundaway. Alisa. Para iti masakbayam. Kansan lang asikat yung masakitan. At dapasat iti biyag ko. Ama pukaw iti pananglipat ko ken ka. Nagsaman apa nagpinakada ta. Nasaysaya at kumalangan na saan ka naman mo. Pinaragsak na. Sa mapukaw kamatlaag. Saan ta atang naldagiti pasamag? Ubing ka pa'y Alisa. Narimat ti agur-ure ang masakbayam. Diya ka mo. Noon kita tanto pa'y Omar. Urayan ka. Iti umto, ti bulalayaw. Dandani tayo makadanon ni Pierre ije Sambuanga, Omar. Ngam, nakululi ka. San ka diyan nakasagana ang mapan makigubat? Kunak no saan ka akaraman kadagiti may destino iji Mindanao. Nakigtutak nga ro di kasarita nak ni Major. Tiyan mo katagbati ka di Ilocos. Adda ako maapan nakamatam kina Alisa. Iti pa nagpinnakadami. Naglinipat kami matan, Reggie. Jakton masurutan ti dalan kung agsubli iti Ilocos. Uray tado tinapipinta sa babalasang iti Mindanao parts. Napupudaw dagiti Bisayan. Nang runa iti Sambuanga.
Ta ado ti misti sa Kastila idi. Ipamaysak langan ti kinasoldado. Kanya ka mo. No niya ti agur-uri agasat ko. Gasat tayo ko naman. Kahit naksama na pagdanagan. Si kakit di man. Kaslasan ka, soldado. Naitaman di ko na kumisam ka. Daranggas ka no dagiti kabosor. Nasikap. Kan lumibat da. Oh, nakasangpot kagaya man Alisa. Apay nga awan ka ganay gayam. Adda ka di madi amarikrik nam. Awan anyaman na daytoy lolo. Nabanugak lang. Nakarupot ka din ni mama amapan Manila. Naimbag ta si mangpot ka na, Lisa. Aday pakitakan ka. Anya day ta mamang. Sipod si mangpet ka. Nasumok mo matin ti ag Facebook. Kita am dahi aladawan. Amo ka may lasin mo dahi ta soldado. Nagragsak iti panagsarsarita dahi ti dahi dya babae. Kasla pa'y masikog. Ni Omar. Mailiwag launayin kan ko na. Ang asino ti kadwa ng ababa. Ay, nakasangpot kagaya man Alisa. Awan gaganay gayam. Adda ka di madi amarikrik nam. Awan anyaman na daytoy lolo. Nabanugak laang. Nakarubot ka din ni mama amapan Manila. Naimbag ta si mangpot ka na, Lisa. Aday pakitakan ka. Anya day ta mamang. Ay, Marjorie, sipod si mangpet ka. Nasumok mo matin ti ag Facebook. Kita am dahi to, kita iti aladawan. Amo ka may lasin mo dahi ta soldado. Nagragsak ti panagsarsarita dahi ti dahi ta babae. Kasla kay masikog. Ni Omar. Mailiw unayan kan ko na. Ang masino ti kadwa ng babae. Ita, may bagam kadipay nga ayatan na ka ni Omar. Manulabulan, manipod na destino di Mindanao, adan nang isukatanakan ka. Kan masikog pa yan. Ang asino daytoy a babae. Kasla ni Lisette. Nukas ta. Pudno ti atap ko. Kat, agsangit ka. Masirib ka, Alisa, nga maag ka. Nagpaalilaw kakit din iti dayjay ataw. Apayan na haramit mo daytoy kanya ko, Omar. Sikat din nakaring nagit. Kanyat pagsangitam, ha? Awan bibiyang mo, ni ti daya lalaki, gaputa nagsina kayon. Juan, nagsina kaming kini Omar, mamang. Kaputa day ti pagayatan nyo. Ngamsan kayo pailangan apnat. Anya ti kayat yo. Awan patingga ti Hoy! panagsalamat. Sumardeng ka namang sungbat-sungbat kanyak. Mujak makatepal, masaktan ka man kanya ko. Marjorie, ag tepil ka. Samra ka kuniti kwartok lolo. Alisa, Dita, naragsak kayon, mama. Kaya't ko kumakasarita ni Omar. Tapno pagkakankwan ay panggapitin pakita ni mama. Aladawan da iti da jay aliset. Ngamtsak kaya't adama sakitan. Ang mga numaterod-terig na. Kasi inawakak ni Lisette. Saan nakasugsugatan? Amukan ni Manong Reggie. Isuti isublat ko nga awakan.
Saan ka kadi amaasyan iti anak mo, Marjorie? Maibturam abuy-buyaem ti panagsagaba na. No saan ka pa'y alinaptan, amangan no natong pamitayin. Maag ni Alisa tatang. No niya launay tinakita na iti dayja tao. Nagsina da lang aruda. Basol mo mutlaeng. No apay nga impakitang paylaeng dagijay aladawan ken kuana. Tapno iparupak kan kwa na aluklukon lang ni Omar. Asaan na pudno ngay ayaten na. Mapnag ka kuman ta nagsinadan. Saan mo kuman apasakitan pay? Nagadugay mamiskol ni Alisa. Inulit-ulit na pa'y tinagchat kanya. Damdamagan na kanya. No adda di sambuang ka ni Lisette. At agdintinnadan. Kasla ni Lisette mo't ngamin ni Sarah. Kasimot ni Sarah. Intarayan tinakasikog kengkuhan. Sumagmamano lang ang abulan nga data dito isang buwan ka. Nakad-adonsan ti kachat mo. Ni Alisa tinagchat kanya. Tapay ka no. May panggapiti day tila dawan nyo ken Sarah. Napagbidutan na ani Lisette. Kiram. Kasla isumot ngamin. Damdamagan na no adan ni Lisette dito Mindanao ket agdindin na kayon. No umawag manan ken ka, Reggie. Ibagam nga da asawa kon. Ngam saan ani Lisette. Agyaman na, tanaawagan ka matlaang manong Reggie. Nabasa mo't nga tandag iti chat ko kan ka. May panggap ka di tila dawan ni Omar? Kandi kadwa na ababay? Saan ani Lisette day jay? Ni Sarah? Adan nobya ni Omar dita? Amo ka masakitan ka. Agdindinada pa yun kin Sarah. Tamasikugan. Saan? Tiyan mo katay ayatan nak ni Omar. Pudno gayam ti ko na ni Mamang. Ah? No dem nga kumakidikan ko na. Linong ko nakla ni Omar. Kagurak. Kat ilunod ko. Girl, I need you. I need your love. Oh, saan niyo mo ta ka doon ni Alisa tatang? Anya ti kayat nasawan? Kayat nakapapasan? Min ado nagtuktok at iti kwarto na. Angam saan na alinuktan. Nanggag ko ti sa ibag na. Maaga talaga. Makapanganak laang makanghagmanan iti sana nasayaat kanyak. Ang mga nunyak makapagtepel, makabil ko manan. Saan mo kumaadang ranti anak mo? Ang mga no ad amarik na asaan mo apatpatken. Kalukwan day tatatang. Ada ka di matnaganak ka di mangipatpadag iti anak na? Ay, saan kan nga agungat na eh. Sangsangguan ta ti grasya. Napukaw pa ikidindiganas ko amangan. Manipot si Mang Putak, pasiga konsumisyon ti papay ni Alisa kanyak. Ngam sana mabaling nga iso ti masurot. Bayam, kasaritak to. Siya kung ti makaammo iti anak mo. Agsubliak met lang iti Manila inton lawas na. Kayat ko akakuyog ko agsubli iti lontot. Anya? Ket mabati ak dito eh. Uray, tadamat ni una dakad kadwayo. Kun kasaritak to di katulong, tapno saan na kayo matapanawan.
nga siya naklaunay kini Alisa. Ay ayatin nakalaunay. Nasaysaya ta panunutan na nga dan kadindinak. Ngam kagura na ka. Ilunod na ka kano. Nasaysaya ta kaguranat. Tapno malipatan na kon Reggie. Nagdara sa nagmaumaw ti panagayat mo keng kuana. Man ti kasken kuana nga agayat ti tinapod no. Kunam nga taadyak masaktan, Reggie. May saak a soldado. Adun tinakay pasungal ngalak abagad. Ngamga po kini Alisa. Nagbalin anarukot tiriknak. Saan ko maarumbang arimok maka? Inlaban mo kuman ni Alisa. Tapno maipamaysa na ti panagadal na. Diyak kaya taga po kanyak. Kat madadaal ti masakbayan na, Reggie. Idi ko mapay akayat ka kasarita, Alisa. Malasin ang nagsangsangit ka. Nakasaritam ka din ni Omar. Kalpasan ngayon sina naklolo. Awan ng tiga po na akasarita. Saan apot nung ay ayatan na? Kad saan nakainlapat ka ni mama? Nasaysaya atin dayjay anapasamak apook. Para iti masakbayam metlaen. No at taman takal abitot anaaramitak lolo. Agpapabawi ang. Saan gayam ani Omar tinakay pa ay ti pagragsakak. Awan serbiti kinasirip ko. Maagkan kunangak. Kaguram ni Omar. Inalilaw nak lolo. Manula abulat manipot na iya ka rin jay sambuang ka. Adan nang isukatan na kanyak. Masikupayin ni Sarah. Inaulpot amin ngayon bagag kinilulo, Felipe. Kagurat ni Omar, iti panangloko na kanya. Ngam na italimang dito'y puso, iti panagayat ko kankuana. Ngam masaksakitan at launay. Omar, apay anaaramin mo kanyak na ito'y. Diyak kuman kaya't alagipan ti kinaragsak ta iti. Gapot ang masakit anak lang. Inton maminsan kanon nga alda ti panangrat ay kadakiti kabusor. Oh, nakasagana ka din, Reggie. Naranggas kan nasikap dagiti kabusor. Kababangot yan. Mabutang ka kadi amatay? Awan pa asawak. Nagpipintas ka nagpupudaw dagiti babalasang alumabas-labas iti kampo tayo. Kaslaki ni Alisa, ti kaubing da. Saan mo nga ipalagip ni Alisa? Kursunadam samat. Oo. Diyak lang babae na namang ribalking ka. Reggie, ada ibagakkan ka. Nukas pangarigan, tawan gasat ko iti paggugubatan. Oh, anya ka ditang ibagbagamon. Ibagam to kin ni Alisa. Nga itugot ko iti tanam ko, ti panagayat ko kinkwana. Ket tarigagayak tinaranyag ang masakbayan. Ken panagragsak na iti sidong ti lalaki. Ana ikari para kinkwana.
Jakla kumakayat ti agungat. Ngam kita man talangam. Kas kala nakapimpiman launa yan. Mamang, Amok, saan mo pa nalipatan ni Omar? nalipat ako ni Omar, mamang. Kan kagurkura ko. Lukas tamat laang. Sumurot ka kanya kiti panagsubli kay London. Kiti jayon nga ituloy mo ti panagadal mo. Girl, I need you. I need your love. Sara ka di tinagan tinangisukatan na ka. Tiamok no ni Lisette, lolo. Sa balik hayam da dya babae. Kaste ka di tagiti pulis ken soldado, lolo. Nalaka masulisog iti sa bali a babae. Alisa, day di lulam laeng ti impatag ko iti kastaunay. Nupay, selosa. Dumteng to ti panawon, lolo. Makasara kak to iti puno amang ipatpatag kanya. Karbengam ti agragsak iti na ikari alalaki aparaken ka. Iti na ituding a tiyempo. Ipasnek mo ti agadal, apok. Napimpintasak to manen, lolo. Kaarig kun ti bulalayaw anarikat amagawa. Ado a libro nga da iti sangom. Ang kasla awan dita iti panunot mo. Nakalidliday ka manan, apok. Pangaasiyo, lolo. Saan niyo kumaapanutan? Amalaglagip ko pa lang ni Sargento Omar Garcia. Saan pa'y gaya man nga Omar, ti awag mo kenkwana. Sa bali ti pakariribukak, lolo. Inton ka ni kadwa ko maarabi nga gluwas ni mamang amapan Manila. Ngam intantan na. Aging gainton lawas na kano, tapno adda kano panawon ko ngagpanuno. Nasaysaya at no sumurot ka ken ni mamang mo. Tapno na anay ti pan nakalipat mo. Nakalipat akong lolo. Nagpakpakaasi akada kayo. Asaan tayo na pagsaritaan day jay ulbut a lalaki. Amom, ti masakbayam ti pampanunutan ni mamang mo. Da kayo ti pampanunutak, lolo. Mailiwak tulakit ti. Kung saan ko kaya apanawan kayo magmaymaysa. Ay, napigsaak pa'y laeng. O, kita, Ay, saan nag-apakadanagan, apok? Kan may sa adamot ni unad akaduak. Kilatag imlong dagiti kanal buong. Dandani akon. Men! Take cover! Talaga na paggadag iti kabusan. Siyak ti binilin ni Teniente Sarmiento. Amang idaulo iti may sa grupo. Sa bali ti grupo nga indaulwan ni Major Cuevas. Nagtutulag kami itay. Nga agsasabat kami. Amang lawlaw iti kuta dagiti kabusor. Sanda kami nga ingga na paltugan. Kakadwa! Bumalas tayo! Dan napunta na kadwami. Ni Regent Samot day jayan. Sargento Gamyaw! Tinapagdanagan, Omar. Nabang aranak. Kunak no napuntaan ni Reggie itay. Sa anak ang natalgad dito ayan ko. Agarudo kak ako mamang itiday di akasamakan. Sargento ka siya!
Napunta anak. Saan na nga ingga na paltugan? Diyos ko. Daytoy ka din ti kanibusanak. Alisa. Ay ayatan kalaunay. Kailangan. Nervyosa. Kasta unay apa nagpanugbog ti parukong ko. Anyang tati kaya ta sa untay ito yung marikrik na. Alisa, pwede ka makaid na. Mamang, Di mo ibaga nga dua-dua ka pa nga sumurot kanya. Lipatan mo na dyan nga Omar. Ay, Alisa, apay abumbumsag ka. Lolo, Nan, ay sos, nakalam na may istinakulap mo. Apay, anyat marikrik nam apo. Diyak man na mo rin ang Alisa. manghalak iti tanong lolo. Mawaawa. Ay, sos, sos, dandani ka na tumba. Naimbag ta na tinggil ka. Madmadin sa amot tarik nam. Ay, sige, agtugaw ka pala iti supa. Sa akong ti mangala iti danom mo. Napunta anak manan. Naimbag tadamkis lang sukat ko. Dito'y tinakitak anak masaga ni Omar. Muan matigayam ko dito eh. Tidak. Kan napuso-puso na gitiroot. Nagkaratap. Buno. Adangatan ng kuwit kong kuwana. Sandak ngayon ka na paltukan. Adon tinapakasag ka na kitikakak. Diyos ko. Dahil di ka din di ka ni pusanak. Ispalan na ko, Diyos ko. Masansan hindi nga pasyar kami kini Omar dito far. Uray magkikita ni Lolo. Anaragsak kami nagsarsarita. Saan apulos anagata? Apay alaglag may lang ti lalaki anang nililaw kanya. Saan kun nga ayat? Kagurag. Ni Lolo ti paglidlidaya. Naikandang kunti sumurot kini mga. Kat mailiwag tulakit di kini Lolo. Ni Manong Reggie ti umawawag iti cellphone ko. Apay nga tagantan nervyosag. Hello? Alisa. Kasla, ang kakapsutin boses mo. Dungag ka di ba ka? Kawanan ni Omar. Awanan ni Omar. Ano yati kayat mo asawan? Masansan idingang pasyar kami kini Omar dito farm. Uray magkikita ni Lolo. Anaragsak kami ng sarsarita. Saan apulos anagata? Apay alaglagi pagpailaan ti lalaki anang lilaw kanyag. Saan kun nga'y ayatan? Kagurag. Nilolo ti pagliglidaya. Naikagdag kunti sumurot kini mama. Kat mailiwag tulakit di kini Lolo. Ni Manong Reggie ti mawawag iti cellphone ko. Apay nga tagang nervyos lang. Hello? Alisa. Kasla, ang kakapsat ti boses mo. Dungag ka di ba ka?
awanan ni Omar. Awanan ni Omar. Anya ti kayat mo asawan. Naipasungal-ngal kami iti nadara arangat. Iti panang raot mi iti kuta dagiti kabosor. Kat maisa ni Omar dagiti mapugpukaw ti bangkay na. Sana po no dayta. Sana mabalin amatay ni Omar. Ayatem ka di lang ni Omar. San ka di akagurgura mo na. Kan inlunod mo ay. Katapay nga inawagan nak sarhento. Tapno iparupam kanyak. Anaragsaka kon tapi may sunti panangilunod ko kini Omar. Kasta ka di. Pagkawan na kumanon sa air ko tirignam. Inawagan ka. Tapno ipakamuking ka at aksanggasat ni Omar. Sapsapulan pa lang dagiti padak ka soldado ti bangkay na. Tapno maipayan mo't lang di nasaya at apan na kay tanam. Sige. Agyaman na itiawag mo kanyak. Sapay ko ma. Taagtal ng tikararwan ni Omar itinagkay sa abihag. Kuna ni unad ang nagpakada kakanukin kwa nga umay ka dito farm. Nay, apay, nagsangsangit ka. Lolo, Hmm, awanan ni Omar. anya ti kayat mo asawan iti dayta. Imawag ni Manong Reggie kanya. Naipasungal-ngal da kano itinadara arangan. Kat maysa ni Omar kadagiti mapukpukaw ti bangkay na. Kasano nga ibagada anatayen, no saan dapay anak kita ti bangkay na, alaman? Nakakita da kano iti dara, iti nakakitaan ni Manong Reggie iti nakapasagan na lolo. Amang ano inuluyan kanon dagiti kalaban da. No nabiyag man, amang ano linamot ni buhaya iti asidag akarayangan ang nagrarangatan da. Ay, kat... No, day tatigasat na ka awan mabalin tayo, apo. Ape asaan kang agsao, Marjorie? Maragsakan ka kadi iti napasamak ka ni Omar. Tanya't pagkitkitaan nyo kanyak tatang. Kananya ko matpakibiyang nga kijay. Dakasaklaw na hindi pa nagkita yun. Pagayatak ka di, tinapasamak ka ni Omar. Ay, Amamuda kon. Nauyong ak. Nga maadamatrik na kamasakitan. maasya naklaunay ka ni Alisa. Sangit asangit. Amok ay ayatan na pailaang ni Omar. Kinamaag. Noy ayatan na pailang timaysan na na tayo. Makasarak to iti nasaysaya at tao. Iti umno a panahon. Girl, I need you. I need your love. Dahil tati parikot ko, Lisel. Aging gaita. Sanda pa yung nasarakan ti bangkay ni Omar. Amang ano na tayo ngagpaison di gayam ko. Amo ka lumdaan ka mo titi napasamak kang kuhana. Kat mawatang ka. Uwan. Nakasingsingpat at tao ni Omar. Inyawag ko adagos kini Alisa.
Oray baga na ide agaguran na tigayim ko. Narignak ang maladingitan mo't itinapasamak kini Omar. Omar, nasakit launay. Mabalita ko malatan aglinipat. May anas ka, namatay ka. Idinto na kay kandang ako na sumurot ka ni mamang. Tapno maring hindi pa naging nadayuta. Kit masursuro kan to halipatan. Ngumiti po pusay mo. Adadasan ka malipatan. Hintalimang ka dito'y puso. Adda ko maipakpakaasik kada kayo, mamang. Uray tanatay mat na ni Omar. Amangan na mabalin, asaan ako nga agtuloy asumurot kada kayo. Alisa, aging kay tewan makita ka bang kain ni Omar. Di mo maibaga nung natayon. Anya ti kayat yo asawan, mamang. Kayat yo ang mapanagnakat no natayan ni Omar. Anya ti kinunam? Awan tibain mo! Marjorie! Marjorie, anya ka diti mapaspasamak kin ka. Apay at tinumpam ni Alisa. Diyak magustuhan ti pa ng sungba-sungbat na kanyak tatang. Pampanunot at ti masakbayan na. Ngayong sungba-sungbatan na kidi. Nagkabaalan ti magpanaw ka na kayo, lolo. Magpatkin kayo una. Katsyak, saan ko apat-patgan ni Lolom? Saan nakmat apat-patgan? Sino ka diti na ipasnaikan ka? Siyak ti inam. Siyak ti inama nagrigrigat para iti masakbayam. Kasaritam anasaya at ti anak mo, Marjorie. Iparitnam apat-patgam. Saan mo na ibagkas? Tatang, isu anatanggan ti ulo ni Alisa tapampanoy-nuyan nyo. Saan apod no dayta? Ikarkarigatak nga awaten ti karirik na ni Alisa. Pabusuyan na kumaa makisarita ken kuana. Nagdudula itinapig sa idirami. Nakadadala man tinapras nga agos ti karayan. Naot-ot pa iladag iti sugat ko. Diyos ko. Agyaman at tainig kandak pa iti sa bali apyag. Di bulalayaw. Malagip ko ni Alisa. Kinunana idi. Nga uri agin na dayo kami. Ket agkita kami tumutla. Iti umto ti bulalayaw. Saan ang masapol ang mamon na si bibiyagag? Saan na ako nakasapulang itibiyag na? Agsakripisyo para iti masakbayan na. Helikopter. Helikopter dagiti soldado. Wan-wanawanan dalakit di ti aglawlaw. No mabalin la kuma. Saan da kon ang masarakan?
Ang kasanon ti kinasoldado. Daytoy laangan tinabati para kanyak. Girl, I need you. I need your love. Dumngag ka kanyak. Maawatak ti marikrik na Alisa. Uray siya jak kumamot kayat nga ginadayuta. Tasipod kinaubing mo, siya kon ti kinadendendam. Saan lang nga apo ko, ti pangibilbilangakan ka. Talaga saan ko kabalan ti mayadayo ka na kayo, Lolo. Tulungan lang ang pagpakaasikin ni Mama. At hindi ko man nga ituloy ko ti panagadal ko. Para iti masakbayam ti pampanunutan ni mamang mo. Uwan, Lolo. Amok. No kayat ni Mamang agabruta. Ington makaturpusak la kuman. Saan ko maasyak ti makalapad kan ka? Napigsaak pa'y, kan kabaelak ti agbiag ngagmaymaysa. Diyak kayat amalmaltay kayo, Lolo. Bayam. Padasek akasarita ni mamang mo. Ngem jak maipanamdama, numaallokoy ko apok. Agyamanak na nasarakan da kamatlang nagitipada da soldado, Omar. Di amo ka talaga anatay kan. Naimbaglaangan, tada nakakita kanyak. Kasladyakon kabailan iti. May isa amang nganop alakay, din ang ispal iti biyag ko. Milagro ti pan nakalasat mo. Nalaing ni ama gayong. Kinabailan na nga inikat dagiti bala asimrik iti bagik. Naimbag, tawan na tamaan nga internal organ ko. San mo payagasa ti matay? Gayam. Inyawag ko adagos kini Alisa tinapasamak mo. Kastao na sangit na. Reggie, Apa yan nagsinay ka? San ka di arumbang kumaamaragsakan ka, Omar? Ay ayatin nakapailaan. sana na masapol ang maamon na si Bibiyagag. Awagam ni Alisa. Ibagam ken ko ana. Anasarakan dan tibangkay ko. Anya? Sigurado kay ti dayta. Wan. Sigurado akon iti pangaddang ko. Para iti masakbayan ni Alisa. Ito na ang araw natin. Maawatam ko, Ma Marjorie. Uray siya kat mailiwak. Nupay ibagbagak anapigsaak pa'y. Agam amangan no jak madairan ti iliw ko kan Alisa. Talaga napatid ka na kayo ti apo ko yun. Saan lang nga apo ko ti pangibilbilangag kan ko ana. Kasla siya kun ti amana. Apay, anya ti pagbotngam. Aging gaita, awan pa'y damag no nasarakan dan ni Omar. Kapilitan ngagmay sa akag subli di Manila. Tiamok kadwak ni Alisa. Agyaman naklaunay. Maragsakan lakit din ni Alisa. Amangan no daytoyon tigapuna nga umasidag tirik nanaken ka. Grabe ila unay at nga masapol ang mairing Pasko amin dagito assignment ko.
ni Manong Reggie ti umaw-awa. Hello? Nasingag sa mo tipan na turog mo, Alisa. Agar-arami tak iti assignment ko, Manong. Imanugot ni Mamang, alip pasek ti panagadal ko dito Ilocos. Sumurot to kini Mamang agtrabaho ijay London, inton makaturpusak. Narabian ka man nga imawag. Nakasubliak nga minin ni Titistinok dito yung Bicol. Kasangsangpad ko lang. Unggayam. Nasarakan min ti bangkay ni Omar. Anya? Talaga anatayan ni Omar. Imbis nga agbakasyon na kaya lugar mi, napanunot ka dito ilangan lugar datatang mo timayak. Nasaya ta nakapasyar ka. Ingkadang mi kininanang, at dito kami langan ngagnaad. Mabuting kan sa amatan. Ang mga nutuntunan ni Alisa iya lugar yo. Tapno panagnakan na no talaga natay kan. Awan nga ta ti panagtalagnakan ka. Kastaw na sa ibag na di. Nakonsensya kiti panagulbod ko. Amuda ka di iya lugar yo. Si bibiyag ka pa'y. Diyak mo. Reggie, adda kayat ko aparamit kin ka. Ah, Kayat ko nga adda makita ni Alisa apamanagnak at talagaan na taya ko. anya ti kahit mo asawan. Anya ka diti pakakitaan anatayan ti may sa ataw. Omar, sigurado kay ti daytang ibagbagam. Ibilang ko ti bagik anatayan. Saanan asyak day di Omar. Anagayat kin ni Alisa. Ngam, iti puso kan panunot day di nga Omar. Saan ang nagbaliw? Narigat ti manglipat. Ngam awan ti sugat adi kabalan a paglunitan ti panawan. Sige. Adaking ka, nukasta ti pangadeng mo. Sandak la ko man ngayon tulnog dito airport. May kaawak lang arudan kada kayo. Kini Alisa, tatang. Sakbay asumrag kayo iti departure area, Mamang. Kaya't kayo pa'y nga arakupan iti naero. Ah, Patpatkin kayo unay, Mamang. Alisa. No saan ka kumaan nagbabawi? Kadwa ka. Iti pa nagsubli ki London. Dumtang tuti na apanawan, Mamang. Huston day ta panagpinakadayo nga agina. Marjorie, papan kan iti departure area. Sige. Panawan kayo. Agananad kayo. Kakaiso na nagpasyar ka iti lugar mi, Manong Reggie. Dito yung matkampusan to, timayanta. Kwa. Alisa. Adda kahit kong ipakita. Ngam, saan ka kumangagsangit? Ha? Itidaya pa pananta. Sige, mapanta. No, apay anas ken nga aramitin na ito ni Omar. Dayta. Ha? Di nakasurat iti lapid. Omar Garcia. Omar. Pagawanan na Omar. Ngamday di panangilunod ko kat ka. Gapulang iti pungtot ko. Kasla nagparik na keng ka tinapasamak. Binilin na ngaywanan ka. Saan kanto amalipatan, Omar?
nakasubli ka dito yung lugar da Alisa. Ngamsan ka nagpakita. Gaputan muna, tit mataya ko. Iti puso kong panunot na. Nalipatan ako. Nadlaw ko itay, nakipinayapay. Itagrup ba tayo? Apagbait lagayam ti pan na kay destino mi Bicol. Agpadatang agsubli di Mindanao. Juan, kalpasan tayo di napasamak. Kat, anya, agikat ka na soldado? Awan ti takrot a soldado, Ricky. Kasi ti pagsasaw. Kabayatan na masugsugatan ti soldado. Ad-ad tumurtured. Naibaga ni Alisa kanya. Apama na makaturpos. Surutin na ni Mamang Nigel London. Talaga nga awan ton ti gundaway mi ang makapagkita, Reggie. Talaga adya ako nakapagkadkad ni Mama Lolo. Adayo pa'y ngagturpusak. Pinaisagananan dagiti papeles ko. Gaputa dayta tinagtulagan nyo, apok, para iti masakbayang batlaeng. Nabayag nga insaganak ti bagik, Lolo. Tapno kabailag ti mang panaw kada kayo. No kuma, sumurot kayo langan. Uray agbakasyon kayo iti sa magmamano bulan. Lakaya kun. Daragsaka ko ni J Farm ko. Inton matayak, agawid kanto. Tapno kita titanem ko. Wen? Nilulumot. Kaya't yo, saan kayo apanawan? Amangan no inton adda ka ni Jay. Saan mo na kayat ti agbakasyon dito lugar tayo?